ถ่ายแล้ว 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 ฮอดวัด สวัสดีครับ อันนี้ใช่ไหมนี่ คุณแล้ว ไปทางไหน คุณ โอ้ย สาวส่ำน้อย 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 หรือว่าสาวเหลือหน่อย มาก่อนหมู่เลย มางานแล้ว ตอนเช้าที่ 30 เดือนมังกร ปี 2025 บริเวณ เพิ่นว่าผู้ใดจัก ผู้จักของผู้ใดเป็นของผู้ใด แจกข้าวมื้อนี้ โอ้ เย็น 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 Iminā sakkārena ไหว้พระ รับศีล ใส่บาตร ในงานบุญ การแจกข้าว ข้าวดอน ข้าววอน ในมื้อนี้กำลังเริ่มพิธีการในการไหว้พระ รับศีลในการใส่บาตรหยาดน้ำ Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa vandāmi bhante sabbadā supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Sādhu bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Dutiyampi imāni pañca sikkhāpadāni. Tatiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. ຕໍ່ໄປກໍຂັນເຂົ້າກັນ ຕັ້ງຈິດອະທິຖານ. Sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu, sādhu. Suṇantu bhonto ye devā samāgatā. ດູລາພູມເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນຍັງທຸກໝູ່ໄມ້ໄປປະນອມຕົກຫ້ອງຫ້ວຍ ແລະ ດົງໜາໃນພູມສະຖານ ວັດວາອາຮາມບ້ານເຮືອນທີ່ນີ້ ຖານະເປັນເຄົ້າ ຂໍໃຫ້ພະບາດເຈົ້າເຈັດຕັດສອງສອນຍານ ຈົ່ງເລັງເຫັນຂອງທານຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໃຈບໍ່ໄດ້ຄິດຄຽດຂ້ອຍ ແລະ ເມົາມົວຍໍໃສ່ຫົວທານໃຫ້ ຈິດຍັງປອດເຫຼືອງໃສດີ ຂໍໃຫ້ນາງທໍລະນີຈຳຈື່ໄມ້ສະໄວ້ທຸກຄົນ ພ້ອມທັງນາຍກຸມພົນກຸມພັນທັງສີ່ ທຸກທີ່ພ້ອມອິນພົມ ຄອຍມາຊື່ນຊົມເຄື່ອງໄທຍະທານຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ທີ່ມີເຂົ້າໃສ່ບາດຢາດນ້ຳຄຳຈັງຫັນ ທັງຜູ້ພັນລະຂັນໝາກ ຜູ້ປະຖາກໃນຮີດຄອງທຳ ສາທຸ ສາທຸ ພະເດຊຄຸນແກ້ວສາມປະການ ມາປົກປັກຮັກສາ ແຕ່ຢ່າມີມານມາຜະຈົນບັງບຽດ ໃນພະພຸດ ພະທຳ ພະສັງຄະເຈົ້າ ຕາບຕໍ່ເທົ່າເຂົ້າສູ່ພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການສຸດທີ່ມາໃນເບື້ອງໜ້າຂອງຂ້າເທີ້ນ. Okāsa okāsa piṇḍapātaṃ ahaṃ ussāma. Atthi kalyāṇaṃ, majjhe kalyāṇaṃ, pariyosāna kalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ, kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseta no okāsa ārādhanaṃ karoma. ฮัลโหล ໃຜຢູ່ໃກ້ບາດກໍລຸກໄປໃສ່ບາດນີ້ເດີ. ເຈົ້າພາບຕຽມ ອາຈານສີນິມົນກ່ອນໜ້ອຍ. ໃຫ້ບາດໃຫ້ອາຈານສີເພິ່ນເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Khaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadi diṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho taṃ pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho taṃ pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabba devatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sādhu. ອ່ະ ພໍ່ເອົາກະໂປງໄປສົ່ງແດ່. ໃນການໃສ່ບາດໃນວັນນີ້ກຳລັງຊິຈົບ ໃນການທຳບຸນອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໃຫ້ແກ່ຜູ້ວາຍຊົນທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ໃນມື້ນີ້ ໃນວັນທີ 30 ເດືອນມັງກອນ ປີ 2025 ກຳລັງຕໍ່ໄປຂອງບາດປັດໄຈ ບາດປັດໄຈ ບາດປັດໄຈອະ ບາດປັດໄຈ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕັ້ງບາດປັດໄຈວະ ປັດໄຈ. ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. Madhupubbappasādaṃ saparivāraṃ paccayadānaṃ bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງເຈົ້າຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໝາຍມີ ປອງສາ ແມ່ລາຕີ ແສງຄຳໄຫຼ ພ້ອມຄອບຄົວ ພໍ່ໃຫຍ່ຄອນ ແມ່ໃຫຍ່ວີ ອັງກາວອນ ພ້ອມຄອບຄົວ ທ້າວໝີ ແລະ ນາງມູນ ແສງຄຳໄຫຼ ພ້ອມຄອບຄົວ ລູກຫຼານ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ ແລະ ຢູ່ໄກ ເປັນເຈົ້າມູນສັດທາ ຈຶ່ງໄດ້ນ້ອມນຳມາ ເຂົ້າບິນທະບາດ ພັດຕາຫານ ຂອງອັດຖະ ແລະ ຂອງແຈກ ຕົ້ນເຜິ້ງ ແລະ ປັດໄຈໄສຍະທານ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຖວາຍໃຫ້ພະສົງ ຂໍໃຫ້ພະສົງຈົ່ງຮັບ ຖ້າຮັບແລ້ວ ເພື່ອໃຫ້ເປັນປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ແດ່ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ. ອີກປະການໜຶ່ງ ສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນ ທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ກະທຳໃນມື້ນີ້ ຂໍອຸທິດບຸນນີ້ໄປຮອດໄປເຖິງ ດວງຈິດດວງວິນຍານ ພໍ່ໃຫຍ່ດອນ ອັງກາວອນ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປ ຂໍໃຫ້ມາຮັບເອົາ ທີ່ລູກຫຼານ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໄດ້ອຸທິດໃຫ້ໃນມື້ນີ້ ຖ້າຫາກວ່າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ຕະຫຼອດກາລະນານເທີ້ນ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. ສາທຸ ເອົາຖວາຍ ຖວາຍປັດໄຈເລື່ອງນີ້ ຖວາຍປັດໄຈຕ່າງຫາກ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັນ. ເຂົ້າກິນນ້ຳກັນຕອນນີ້ ຈົບງານແລ້ວ ຈົບງານແຈກແລ້ວ ສຳເລັດເສັດສິ້ນສົມບູນທຸກປະການ.